ассалому алайкум бинандаҳои азиз, имрӯз 17 майи соли 2022 аст. Барномаи навбати 90 дақиқаро манзури шумо мекунем. Ман Бобохол Мурзода ва чун ҳамеша дар суҳбати барномаи мо кошиноси футбол Тоҳир Муъминов қарор доранд. Хуш омадед ба барномаи мо ва нисбат ба давраҳои гузаштаи чемпионати мамлакат, даври ҳафтуми лигаи олӣ воқеан ҳам бо баҳсу мунозираҳои хеле ҳам зиёд ба миён омад, махсусан дар дидори дастаҳои Регарта-Даст ва Хатлон ки ҳатман дар ин маврид мо гуфта мегузарем. Хуб, биёед ба натиҷаҳои даври ҳафтум мутаваҷҷеҳ мешавем ки 5 бозӣ баргузор шуд. Равшани Зафаробод дар майдони худ аз Файзканд мағлуб гардид. Клуби маркази вардиш Артиш ҳам ба таври ҳангомавӣ дар майдони худ аз Эсхата шикаст хӯрд. Регарта-Даст бо як бозии бисёр ҳам баҳснок аз тими Хатлон ба шикаст мувоҷеҳ шуд. Равшани Куло бошад бо як гол Истаравшанро мағлуб кард ва дидори маркази давр бо иштироки Истиқлолу Хуҷанд мусовӣ ба анҷом расид. Хуб, шумо дар барномаи гузашта аз бозии дастаи клуби маркази вардиш ва Эсхат ҳам андешаи худро баён карда будед. Ну, это такое предчувствие было, потому что команда ЦСКА была на подъеме, выигрывала, где-то у них должен быть спад, они постоянно выигрывать не могут, а команда Эсхата показывала яркую игру, но, к сожалению, из 3 игр, которые они сыграли, до этого всего набрали 1 очко, и где-то было такое мнение, что все равно Эсхату должно прорвать. И Эсхату прорвала, она забила на выезде команде ЦСКА, до этого которая команда пропускала очень мало мячей, а тут целых 4 мяча пропустила команда. И в итоге Эсхата победила. Бале. Хуб, биёед шарҳу тавзеҳро мас аз рақобати Равшани Зафаробод ва Файзканд шурӯъ мекунем. Хуб, натиҷаи ин бозӣ барои шумо ғайриинтизор набуд ки Файзканд дар сафар бо 3 гол шикаст дод Равшани Зафарободро? Приятно удивил Файзканд. Понимаете, команда Файзканд играет, тренируется на искусственном поле, плюс этот переезд, значит, в Сагдийскую область, расстояние большое, и выйти на игру с Зафарабадом, который, ну, можно сказать, на подъеме, домашний матч, где-то должен был дать сопротивление команде Файзканд. Но Файзканд сыграл ярко, Файзканд по всем статьям переиграл команду Равшан Зафарабад. Бале. Хуб, барои Равшан Зафарабод чӣ нарасид ба назари шумо? Масалан, ҳаст бозиҳое ки шогирдони Раҳматуллоҳ Фузайлов хуб медурахшанд ва ҳатто имтиёз ба даст меоваранд. Аммо дар бозиҳои хонагӣ, махсусан муқобили Файзканд ки шумо гуфтед мушкилоти асосияш дар бозиҳои сунъӣ бозӣ кардан аст. Дар бозиҳои худ, масалан дар бозиҳои хонагӣ онҳо дар майдони табиӣ бозӣ накарданд. Ну, здесь сложно. Мы как-то на передаче говорили о том, что имея тот состав, который имеет Рахматуллов Фузайлов, он с этим составом работает. Насколько будет перестройка, насколько будет новых игроков они будут привлекать для дальнейшего участия в чемпионате, чтобы показывать хорошие результаты, это решает сам клуб. Команда новая, команда не ставит таких больших амбиций, чтобы занять какое-то призовое место. Команда, я думаю, что в этом году это правильное решение, не давая таких больших этих влияний. Команда хочет задержаться, остаться в высшей лиге Таджикистана. А дальше будут смотреть на свои возможности, значит, будут укрепляться. Ну, в каком плане они будут работать дальше, это все время покажет. Сейчас чемпионат пока 2 круга не завершится, или хотя бы трансферное окно не откроется, чтобы укрепить какие-то позиции. Рахматуллов Фузайлов говорит, нужно укреплять позиции, значит, ну, это опять же время. Хуб, ба он ки мутахассисони хориҷӣ дар чемпионати мо фаъолият мекунанд, онҳо бартарӣ доранд нисбат ба мутахассисони мо? Масалан, сармураббии дастаи Файзкандро дар назар дорам. Во-первых, игроки, которые легионеры, должны играть в командах, они должны быть на голову выше. Мураббионро дар назар дорам. Я понял. Они должны быть выше игроков нашего чемпионата. Также и тренера, которых приглашают из-за рубежа, которые получают, скажем, не секрет, что они получают намного больше, чем таджикские тренера, например, да, но они тоже должны, значит, показывать уровень своих знаний, своих возможностей, чтобы мы, тренера, чему-то у них учились, чему-то тоже присматривались к этому. Если они будут на уровне нас работать, ну зачем тогда их тоже привлекать? Поэтому здесь тоже, естественно, планка выше должна быть наших тренеров. Бале. Хуб, дӯстони азиз, ин бозӣ бо пирӯзии дастаи Файзканд ба анҷом расид бо ҳисоби 3-1 ва онҳо тавонистанд ки 3 имтиёзи муҳими худро дар сафар ба даст оваранд. Хуб, ёдовар мешавем ки барномаи 90 дақиқа бо сарпарастии ширкати Паримаш Тоҷикистон манзури бинандаҳо шуда истодааст ва албатта дар ҳар барнома беҳтариниҳо ҳам муайян мешаванд ва бо ҷоизаҳо
قدردانی خواهند شد. خب با حالا گوش می‌اندازیم با اندیشه سرمربیان دسته‌ها که در پایان این رقابت چی گفتند. در بازی من باید به شما بگم که تیمی که ما امروز بازی کردیم تیمی بسیار خوبی بود. یعنی این موقعیت‌هایی که این تیم در مقابل ما داشت، شاید اگر یکی از موقعیتاشون به دروازه ما میرفت و گل میشد، من فکر می‌کنم شاید نتیجه غیر از این بودی که الان بود. من به این تیم خیلی احترام می‌ذارم. بسیار خوب فوتبال بازی کردن و یکی از سخت‌ترین بازی‌هایی بود که من تا حالا انجام دادم در مقابل این تیم. میدونم که این تیم در آینده بهتر از این خواهد شد. امیدوارم که ما هم در بازی آینده بتونیم نتایج 2 هفته که در اخیراً داشتیم همینجور ادامه بدیم ان شاء الله. К сожалению, проиграли. Поздравить команду Файскан с победой. Сказалось, конечно, немножко грубые ошибки, нелепый быстрый гол получили. Ну и, конечно, красная карточка повлияла на игру. Ну, еще раз ребятам спасибо за самоотдачу, естественно, не за игру. Есть над чем работать, я думаю, жизнь продолжается. Все еще впереди, если все исправим, поправим, то можно все наладить. А если так будет продолжаться, конечно, будет тяжело. خب این هم اندیشه مسعودی نظرزاده سرمربی دسته فیضکند و رحمت‌الله فوزایلوف سرمربی دسته رفشن ظفرآباد بود. خب بازی دیگر که ما گفتیم به طور هنگاموی با شکست کلوب مرکزی ورزش ارتش در دوشنبه به انجام رسید، واقعا هم سر و صداهای زیاد را به میان آورد، مخصوصا اطراف سرمربی این دسته امین سوپانی. والا بیاید گزارش همکاری ما فریدون فرزاده را تماشا میکنیم و بعدا راجع به بازی کلوب مرکزی ورزش و همچنین اسقاط اندیشه خود را بیان خواهیم کرد. دوستان گرامی، این لحظه ها برنامه 90 دقیقه را در ورزشگاه پلی‌تکنیکوم از جریان بازی میان دسته‌های کلوب مرکزی ورزشی ارتش و اسقاط که در دایره بازی دور هفتم چمپیونات تاجیکستان اوید به فوتبال صورت میگیرد ادامه میدهیم. پس ارتش‌ها باز در صدر جدول حکمران باقی میمانند یا نه، در رفت این بازی معین خواهد شد. امروز برای برگزاری بازی دور هفتمی چمپیونات کشور میانی دسته‌های کلوب مرکزی ورزشی ارتش و اسقاط شهر خوجند بود و هوا معتدل بود و به قبل برای بازی تاب دل فوتبال بازان بود. و به میدان برآمدن فوتبال بازان هر دو باشگاه و قبل از آغاز بازی از جانب هیئت ایجادی برنامه 90 دقیقه جایزه بهترین مربی دوره چهارم لیگ اولی و سرمربی تیم ارتشی‌ها متخصص ایرانی امین سوپانی تقدیم کرده شد. سرمربی منتخب تاجیکستان پتر سگرت هم در ورزشگاه حضور داشت و بازی را از نزدیک تماشا می‌کرد. با بلند شدن هشتک داوری مرکزی بازی سهراب حمیدوف مهمانان بازی را از مرکزی میدان شروع کردند. قابل ذکر است که این بازی ششمی هر دو تیم در موسم امساله چمپیونات کشور محسوب می شود و هر دو دسته حالا یک بازیگی دیگر انجام می دهند. هنوز در 5 دقیقه قسم اولی بازی دستپروران امین سوپانی توسط کنارهای چپ و راست با پاس‌های نزدیک به هجوم می‌گذاشتند و حالت‌های گلزنی را در نزد دروازه مومینجان گدابویف به وجود می‌آوردند. فوتبالبازان اسقاط هم اشتباه تفنگداران را منتظر شده به عکس الهجوم پیوست می‌شدند. همین طرز بازی به آنها امکان داد که در دقیقه نهم بازی به زدن گل دست یابند. گل را دلشاد بازاروف مربوطی نامی خویش کرد. پس از این گل در دقیقه 15 بازی امین سوپانی یک بار در هیئت تیم دو تغییرات کرد و خط محافظتی دسته را پرقوت نمود و جای ویسیدین سفرов و نوروز رستمov عبدالله شریفov و جانیبک شریفov به میدان برآمدند. لیکن تغییرات در ادامه به رفت بازی تاثیر نرساند. در دقیقه 41 بازی از یک حالت مساعد 100% گلزنی دستپروران حمید کریموف استفاده بردن نتوانستند. در ادامه بیشتر میزبانان به قاعده ستیزی دست دادند و البته این حالتها در نظر داوری بازی هم دور نماند. قسم دوم بازی را هر دو دسته با تغییرات شروع کردند. فوتبالبازان اسقاط در این قسمت بازی با روحیه تازه میدانداری کرده نسبت به میزبانان بیشتر مشتاق به ثمر رسانیدن گل بودند. دلشاد بازاروف در دقیقه 55 بازی توانست که نتیجه را 2-0 کند. ارتشی‌ها پس از 17 دقیقه با گل هجوم کننده با مهارت تیم شرفجان صالحوف حساب را 2-1 کردند. در عموم در قسم دوم بازی هر دو دسته بازی هجومکارانه نشان دادند. در دقیقه 72 بازی پس از قاعده ویرانکنی میزبانان سنجر رخسیبویف از پنالتی حساب را 3-1 کرد. لیک پس از 3 دقیقه زدن گل عزت‌الله روزیف نسبت رخسیبویف در مرکز میدان دغل بازی کرد و با کارت سرخ جزا گرفت.
нофаҳмӣ ҳам дар ҳамин лаҳзаҳо миёни футболбозони ҳарду тим ба вуқӯъ пайваст. дар идомаи бозӣ Дилшод Бозоров бо як голи зебо дар дақиқаи 83-ими бозӣ нуқтаи ниҳоиро дар вохӯрии имрӯза гузошт ва аввалин футболбозе шуд, ки дар мавсими имсолаи чемпионати кишвар дар як бозӣ 3 гол ба самар расонидааст. дар анҷоми бозӣ ҳам Дилшод Бозоров беҳтарин бозингари вохӯрӣ дониста шуд. дастпарварони Ҳамид Каримов ғалабаи дуюмашонро дар чемпионати имсолаи кишвар ба даст оварданд. Он ҳам бошад муқобили садрнишини ҷадвали мусобиқот клуби марказии варзиши Артиш. Артишиҳо бошад дар бозии дуюми хеш мешавад, ки дар варзишгоҳи хонагиашон имтиёз аз даст медиҳанд ва сармураббии даста Амин Субҳонӣ ба хулоса омадааст, ки дар идома вақте даста чунин тарз майдондорӣ мекунад ва чунин тарз бозӣ мекунад, ӯ ҳайати дастаро тарк хоҳад кард. гузориши Акрам Калонов, Фаридун Сафарзода махсус барои барномаи 90 дақиқа. خب طبیعی است که دسته ارتش پیش از رقابت افضلیت داشت، یعنی آنها همچون دسته بودند که باید تحت رقم یکم بازی میکردند، اما این برتری رو ما در همین رقابت دیده نتوانستیم. سبب این رو شما در چی میبینید؟ Сложно. Футбол вещь вообще непредсказуемая. Как сложится игра сегодня, как сложится игра завтра. Поэтому, когда тренер говорит, что я хочу быть на первом месте, держать команду, это все сложно. В этот день может игра не получиться, в этот день может мячи просто в ворота не зайти, в этот день может вратарь подвести команду. Из тех голов, которые сегодня забила команда из Хата, ну, наверное, в 3 голах где-то вратарь мог выручить в каких-то моментах. Да. Выручив вратарь, возможно, счет был бы другой. Поэтому об этих вещах говорить, что я буду так и буду так, это очень сложно. Редко кто из тренеров так говорит. Сыграла из Хата ярко, у одной команды в этот день получалось все, они то, что били по воротам, забили, еще могли забить. Другая команда ЦСКА, сегодня были возможности, они их не использовали, не забили, в итоге такой результат. خب با آنهایی که بیشتر با فوتبال تاجیکستان توجه دارند پرسان هم شدیم که هیئت کلوبی مرکزی ورزش ارتش چگونه است. آنها در جواب گفتند که نسبت به سالهای قبلی خیلی ضعیف است. شما چه نظر دارید؟ نتیجه ها رو غیر از نتیجه ها هیئت دسته رو چگونه بها میدید؟ Ну, мы сегодня все склонны к тому, что команда ЦСКА готовится к играм АФК. Если взять по тому, какой состав собран на данный момент, пусть не обижается команда ЦСКА, но команда будет представлять команду Таджикистан, в целом будет представлять в АФК. И по уровню игры, можно сказать, какой бы великий тренер там бы сегодня не находился, да, вот пусть сегодня Амин Субхани показывает хороший результат в нашем внутреннем чемпионате, но этого будет недостаточно, этого будет мало в играх АФК. Поэтому мое мнение такое, что состав команды ЦСКА не соответствует уровню АФК, играм АФК. Немножко селекция была проведена очень слабо. Кого-то они еще, если я не знаю, по регламенту могут, если кого-то подзаявить, но это только легионеров, и я не знаю, точно не знаю регламент, как это можно делать вообще. Проблема вратарь, это огромная проблема, вратарь был заявлен, вратарь получил травму, проблема центральных защитников сегодня, 2 гола, которые получила ЦСКА, наконец-то, ну, это показало, что это большая проблема, и поэтому мое мнение, что состав не соответствует, он состав, да, удачно, да, набрали 12 очков, все мы говорим, что команда будет показывать результаты, может быть, во внутреннем чемпионате это покажет, там нет. خب اسخات چی مثلا در بعضی بازی ها آنها نتیجه رو نشان میدهند که کسی انتظارش نیست، ولی در این گونه بازی ها آنها نتیجه خوب به دست میارند، حتی یک سر و گردن از حریف دیده بالاتر بازی میکنند. Исхата играет яркий футбол, хороший футбол, красивый футбол, который нравится болельщикам. Из 3 игр до этого, которые Исхата сыграла, мы говорили о том, что вот просматривал игру, особенно в Ригаре, когда Исхата имела много моментов для взятия ворот, они не забили. Это футбол, опять же это футбол. В итоге Исхата проигрывает. Потом они дома на 90 минуте пропускают гол от Зафарабада, ничейный результат. Если взять по сумме того, что если бы эти 4 очка добавить, которые они не добрали бы, ну сейчас бы Исхата была бы, наверное, в лидерах. Но сезон длинный, сезон еще будет продолжаться, поэтому если Исхата будет также играть с таким отношением к делу, я думаю, Исхата будет в верхней части турнирной таблицы. بله. خب مربیان هر دو دسته اندیشه خود رو بیان کردن، بیاید گوش می‌اندازیم.
این من یه صحبتی میکنم همیشه از نظر اون پیسخالگی یا روانی، میگم ما اینجای جدول هستیم نه این پایین. اینو متاسفانه بازیکنای ما درک نکردن و تلاشی نکردن. تعجب میکنم ما الان باید در میدان خودمون تلاشمون بیشتر باشه، نباید اینقدر فرصت بدیم. اینکه ما 2 بازی خانگی رو بخوایم بدیم دیگه اینکه مربی کاراشو میکنه، حالا هر مربی شخص خودم نیست، ولی که بازیکن تلاش نکنه و خیلی راحت بخواد توپ از دست بده، متاسفانه این بچهای ما اینو درک نکردن و مطمئن باشید مثلا من میگم بالای جدولیم نه این پایین، این باید اونجا رو حفظ بکنه. این نمیشه. من خیلی چیزا، خیلی باخت‌ها، خیلی صحنه‌های بدتر از این در فوتبال دیدم، ولی تیمی که تلاش نمیکنه متاسفانه ما آنالیز رو گفتیم، تاکتیک رو گفتیم، اونایی که منو میشناسن به ریز ریز این چیزا دقت میکنه، ولی متاسفانه این همت میخواد، تلاش میخواد. اینکه من 2 تا توپ بیارم جلو بعد یکیشو خودم گم کنم بره تو گل، متاسفانه تمرکزشون هم رو داور گذاشتن. با اینکه ما 10 بار میگیم اگه اعتراض به داور ما از بیرون میگیم، این بازیکن ایستاد. این تیم ما خوب نبود امروز روزی نبود. منم مربی حرفه‌ای ام، منتظر حرفای دیگه نیستم و ممکنه همکاریمو اینجا قطع بکنم. مربی حرفه‌ای هستم، خودم اگه تشخیص دادم نمیتونم کمک بکنم، انشالله ما عصبی هستیم، چیز هستیم درست، ولی آدمای بی تجربه هم نیستیم. من انشالله امشب با خودم باشگاه هم ممنونم ازشون، پولشون به موقع است، پاداش به موقع است، همه چی به ما، شرایط عالی، ولی احساس میکنم اگه نتونم به این تیم کمک کنم من جدا میشم. Ну, после 3 поражений подряд был очень серьезный разговор с ребятами. Вот. Поэтому уже дальше некуда отступать. Уже первый круг вот на носу уже заканчивается. Поэтому мы сказали, если мы сегодня удачно сыграем, то уже надо какие-то коррективы вносить. Ну, во-первых, хочу поздравить своих болельщиков из Хаты с заслуженной победой. Ребят поблагодарить за их труд. Вот. Сегодня они выложили все на 100%, выполнили установку. Вот. И успех пришел. خب شاید سرمربی کلوب مرکزی ورزش ارتش پیشنهاد کرد به رهبریت این دسته که از تیم جدا می شود، اما شاید رهبریت دسته هم اجازه ندادن برای این چیز، چون که فکر نمی کنم که بعد از همین گونه نتیجه رهبریت دسته هم با سرمربی قراردادش را به انجام رساند. حالا که دسته مذکور در مرحله قرار دارد که تاجیکستان را در جام کنفدراسیون فوتبال آسیا معرفی میکند. خب میگذاریم به یک بازی بحث برانگیز که در ورزشگاه تالکو آرینا با اشتراک ریگار تاداس و خاتلون برگزار شد و قهرمانی اساسی البته داوری بازی بود که نهایت در دقایق اخیر ضربه پنالتی تعیین کرد و تیم خاتلون پیروزی به دست آورد. خب این موضوع در کمیته انتظامی فدراسیون فوتبال تاجیکستان، کمیته داوران و ناظران فدراسیون فوتبال تاجیکستان مورد بحث و بررسی قرار گرفت. خب عموما بیرون از همون حالتی بحثناک چرا ریگار تاداس در وقت معین شده نتوانست موفق شد؟ چون که چند عامل هایی هستند که ریگار تاداس برتری داشت، استراحت زیادتر و داشتن فوتبالبازانی که قوه جسمانی خوبتر доранд. Во-первых, Ригар играл с командой, которая на сегодняшний день лидер чемпионата Таджикистана. В первом тайме у Ригара был один такой момент, когда Фатулоев с краю делал передачу в центр, когда игрок Ригара не забивает мячик. Это был такой голевой момент, где можно было перевернуть игру на свою сторону, повести в матч и сделать сценарий игры так, как хочешь, для себя удобнее. Отойти от обороны и действовать в контратаку. Матч складывался такой, знаете, Хатлон выглядел уставший. Хатлон не восстановился после тяжелейшей игры со Стекловым. Не восстановление, сегодня сказалось, Хатлон был не ярко, такой игры не показал Хатлон. Да? Где-то удача отвернулась от Ригара, где они моменты не забили, где-то все было на стороне Хатлона, вплоть до того, что даже если так сказать, до того, что пенальти, который был, это тоже был на стороне Хатлона. Пенальти поставили, Хатлон забил, Хатлон забрал 3 очка. Жалко, конечно, что этот матч принес такой результат и такой осадок, потому что в концовке матча пенальти, когда команды равные, мы и говорили о том, что это, возможно, будет ничейный результат, да, тогда на прошлой передаче. Все шло к этому, и такой пенальти, который сами федерация обсуждала и вынесла решение, что пенальти этого
не было это ошибочное решение, но в итоге все равно никто 3 очка у Хатлона не отнимет, никто 3 очка не подарит Ригару. И в итоге такой инцидент некрасивый произошел на поле. А так игра, ну, Хатлон не смотрелся. Они были уставшие, они не восстановились после игры с Истиклолом. خب ببینید که همین گونه حادثه ها در فوتبال ما مخصوصا در چمپیونات مملکت خیلی زیاد میشوند. سال گذشته محض کاری داوران باعث به از دست دادن امتیاز از جانب ایسرافشان شد. بازی با کوهتور شد اگر خطا نکنم. خب سالهای قبلی هم همین گونه. چرا داورانی که بسیار سطحی بلند دارند، آموزش های خیلی دور و دراز میگیرند از سوی مسئولین، اینستروکتوران فیفا، کنفدراسیون فوتبالی آسیا، ولی یک اشتباهی صادر می شود که این نه تنها بر ضرر دست حتی بر ضرر فوتبال مملکت می شود. خب چرا همه ساله همین گونه حالت می شود؟ آیا داورانی ما سطح فهمیششان پایان رفته است یا نه؟ На поле играет 22 человека. 22 человека, вратарь совершает ошибки, защитник совершает ошибки, нападающие, полузащитники. Да? Эти 3 человека, которые в черном, как мы говорим, да, они тоже люди, им свойственно ошибаться. Где-то, может, он не успел, где-то, может, они тоже люди. И это не только происходит у нас в чемпионате Таджикистана. Посмотрите все чемпионаты. Чемпионат Англии, чемпионат России, там во всех, везде судьи ошибаются. Может быть тенденция какой-то футбол, может стал футбол скоростной, может быть движение игроков стало больше, где-то может не успевают судьи. Значит, мы тоже пришли к тому, что наш футбол тоже стал скоростной, где-то судьи не уступают. Я не думаю, что здесь был какой-то умысел, что он хотел назначить пенальти в пользу Хатлона, например. Здесь такого не проглядывалось. Просто, ну, поставил, ошибся где-то человек. Ну, это свойственно. Единственное, мне жалко, конечно, Ригар, что он сегодня потерял это очко, ничейный результат для команды. Весь вот этот недельный цикл, который команда готовилась к этой игре, играя с лидером чемпионата, и потерять 3 очка, мне жалко. Ну, это футбол. با هر صورت ببینید که دسته ماها تیاری میبیند، هفته ها تیاری میبیند برای یک نتیجه خوب. اما وقتی که در دوام 90 دقیقه یک نفر صد راهی همین گونه مهنت و زحمت ها میشود، این هم جای افسوس است. واقعا هم جای افسوس است. خب فدراسیون فوتبال تاجیکستان، کمیته انتظام و اخلاق فدراسیون، همچنین کمیته داوران الکی امروز در یک جلسه خود قراری برآوردند که داور از حق شرکت در 3 بازی آینده هم در لیگ عالی هم در لیگ یکم مسابقه جوانان محروم کرده شد. خب این محروم کنی ها هیچ چیز نتیجه نمیدهد، نه برای دسته ریگارد است نه برای دسته های دیگر. خب به هر صورت جزا است، مقرر شده است، اونجا نظام نامه است، ترتیب انتظام است. خب چیزی دیگر آن است که میدان ریگارد است برای یک بازی آینده محروم کرده شد، چون که واقعا هم اونجا در پایان رقابت محض داور سببگاری اساسی شد که مخلصان به چنین به ترتیبی ها دست دادند و فشار فوتبالبازان هم در میدان دیدیم. خب چی باید کرد که همین گونه حالت ها کمتر شود و عموما در فوتبال ما رخ ندهند؟ Здесь полностью сторона команды футбольного клуба Ригар, она пострадавшая сторона. Смотрите, они не взяли 3 очка. Стадион, то, что болельщики себя так повели, они стадион оштрафован. И это правильно оштрафован, что так нельзя себя вести. Да, эмоции, да, проигрываешь, да, на 90-й минуте бывают и худшие моменты. От этого нельзя отходить и говорить о том, что надо вести себя так. Эмоции бывают разные. Это не только у нас в чемпионате. Можно вспомнить один момент, знаете, мы играли в 2003 году в Таиланде, и мы играли с командой Таиланда. На 87-й минуте нам судья поставил. Нас 0-0 счет устраивал сборную Таджикистана, чтобы выйти в дальнейший этап. На 87-й минуте был поставлен пенальти, мы не стали драться с судьями. Мы ничего не можем изменить. Здесь то же самое. Изменить невозможно. Это был 2003 год. 2022 сал аст, ба ҳар сурат чанд сал? Конечно, конечно. Поэтому, а вот если вот в таких моментах сейчас, если еще 3 игрока Ригара получат красную карточку за оскорбление или что-то такое, да, команда лишится в следующем матче половину состава, тогда это будет проблема. Значит, надо уметь воздерживаться, надо принять это как должное. Есть второй круг, где второй матч будет на поле Хатлона, ну докажите, что это была ошибка, и там сыграйте этот
матч и выиграть этот матч. бале воқеан ҳам фаҳмидан мумкин аст дастае ки омода мешавад тайёрӣ мебинад вале дар як ҳолат ҳама нақшаҳои онҳо ҳама меҳнати онҳо барбод меравад. Хуб мо гуфтанӣ нестем ки инҷо воқеан ҳам довар танҳо яктарафа доварӣ кард ба нафи дастаи хатлон, вале хатогӣ кард, хатогиашро ҳама иқрор шуданд, мутахассисон масъулин ҳам аз кумитаи доварон диданд ки воқеан ҳам ӯ иштибоҳ кардааст ва ӯро аз ҳаққи се бозӣ маҳрум карданд. оё ин арзанда буд аз се даври оянда маҳрум кардани довар ба назари шумо? Но это решение, которое выносит судейский комитет, который исполком судейского комитета. Я думаю, что если в дальнейшем какие-то ошибки, сейчас есть прецеденты того, что в дальнейшем, если судья повторяет после 3 дисквалификаций, повторяет ошибки, сейчас могут и отстранить до конца чемпионата, например, да? Ну, решение вынесло, что он сделал такую ошибку, 3 игры, ну, осмыслить человек, и потом дальше будет показывает результат человек, который готовится к тому, чтобы попасть в элиту азиатского футбола, значит, ну, умысла здесь я не вижу. Хуб, ба солҳои хабарнигорони мо сармураббии дастаи Регартада аст мутаассифона ҷавоб надод, ёрдамчи ӯ мураббии дарвозабонҳо Амоншоҳ Садоатсайров посух дод. Хуб, биед гӯш меандозем ки ҳам Аслин Ҳабибуллоев ва ҳам Амоншоҳ Садоатсайров чӣ гуна посух доданд ба солҳои хабарнигорони мо. фикр мекунам дар инҷо се омили асосӣ аст барое ки имрӯз бозингарои мо бисёр заиф бозӣ карданд, хусусан дар қисми дуюми бозӣ. омили асосии аввал ин аст ки дастаи мо баъд аз бозӣ Истиқлол ба худ аз ҷиҳати ҷисмонӣ ба худ наомаданд, бисёр қувва сарф карданд ва баъд аз 2 рӯз аз ҷиҳати ҷисмонӣ нисбати дастаи Регар мо ками заиф будем. омили дуюмем ки дастаи Регар пеш аз бозии мо бояд буд вақти омодагиаш бисёртар буд ва омили сеюмаш фикр мекунам ки аз ҳайати асосие ки муқобили дастаи Истиқлол баромад, имрӯз дар ҳайати дастаи мо 3 бозингар набуд, 2таш аз ҳисоби кортҳо ва 1таш аз ҳисобе ки лат бардошта буд ва дар ҳайати захиравӣ мо ҳамагӣ 3 бозингар доштем, яке дарвозабон ва 2 бозингари майдон. аз ҳамин лиҳоза мо натавонистем дар қисми бозӣ қувваи зиёдатӣ ба майдон дароем. خب از 7 بازی که دسته خاتون در موسم مسابقه لیگ اولی برگزار کرده است با باخت دوچار نشده است، اما 4 مساوی و 3 غلبه دارد. این بازی ها رو چگونه شرح میدید؟ آیا بازی ها با مقابل دسته های نه اونقدر پرقوت بگوییم مساوی انجام شدند؟ درباره این بازی ها یگان گفتنی است؟ 4 غلبه 3 مساوی. برای چی مقابل دستای خوجا ما مساوی بازی کردیم؟ یکی از دستای پیشرفته چمپیونات است. استاد سخن خود رو میگوید. بازی دوران با دستای استقلال یک خوب به دست آوردیم، این هم یک بازی خوب است و بازی دوران که ما در صفحه با دستای سرشان کردیم، دستای سرشان یکی از دستای پرقوت و پیشرفته چمپیونات استاد هم بازیشون نشون میداد و نیتی ما چی است؟ نیتی ما من نمیخوام بمونم دیگر مربی چی میگن با آواز بلند گویا که ما با جای اول بار آوردیم، اینجا را به هیچ کس نمیدیم، اون کفالت نیست برای این. برای من استا همین خلهای ضروری گرفته تا آخری چمپیونات رفتن میگیریم. فکر من اون است که امروز بازی ما بود، یعنی دسته Регартада است. 2 قسمی که ما تماشا کردیم شاهد گشتیم، بازی خوب نشون داد. نظر به دسته خاتلون بازی خوب نشون دادن، بازیگران با فکر من که اون چی قوی که دادن صرف کردن. و نسبت داوری اگر من نسبت داوران داوری گویم، این با فکرم که شخصیت های متصدی هستند. این حالت رو میبینند، بها میدهند. من نمیتونم درباره داوران یگان چی گویم، لیکن با فکرم که داوری خیلی در سطح پست بود. و گفتنی هم که اگر این گونه داوری باشد و اگر این گونه کار و فعالیت داوران باشد، با فکرم دیگر بازی های دیگر دسته هایم عذاب میکشند. و میخواستم که با دسته خودم گویم که باید رو افتاده نشویم، باید آمادگی را دوام دهیم و در پیش بازی ها هست. اون بازی ها را اون هفته‌ای که در پیش ایستاده است باید تمرین خوب کنیم. اون خطاگی های خود رو ما لحظه های خوبی گلزنی داشتیم، اون خطاگی خود رو اصلاح کنیم. اون لحظه هایی که امروز ما داشتیم 2-3 لحظه 100% داشتیم گل زنیم، لیکن نتوانستیم از عهده‌اش برآییم. و با فکرم که اول ما باید خطاگی خود رو اصلاح کنیم و بعد دیگر. خب واقعا هم مربی دسته Регартада از کاری داوران چندان نگران هم بود. خب
бори дигар биёед бармегардем ба ҳамон лаҳзаи пеналтие ки масалан ҳоло ҳамон Шоҳзодаисаиров гуфт ки довар иштибоҳ ҳам кард. Хуб, агар мо бигӯем ки довари марказ иштибоҳ кард, шояд ин ҳам дуруст ҳаст, чунки ӯ наздиктар буд, аммо чаро довари канорӣ ишора накард ба довари марказ Хуршед Адабоев, ки ӯ дар марказ қарор дошт? Здесь надо смотреть еще раз внимательно, что решение принимает, вот смотрите момент. Берун аз ҷаримагоҳ. Момент и боковой судья, хотя в его компетенции не входит, и главный судья находится немножко дальше от момента, где можно было разглядеть момент, был пенальти. Ба ҳар сурат бо довари канорӣ онҳо машварат карданд ки чӣ гуна ҳолат буд. Ӯ ҳам фикр мекунам ишора кард ки бояд пеналти дода шавад. Если бы он упал бы, Хамракулов, тогда бы, наверное, вообще никаких вопросов никого не было. Ну, надо было красиво упасть, и тогда бы никто бы ничего не говорил. Да? Так вот, мы так говорим. Игрок устоял на ногах, и тут вот из-за этого, мне кажется, из-за этого все пришел весь вот этот спорный момент. Если бы в данный момент, вот игрок, смотрите, если бы внутри штрафной, он красиво упал бы, до конца бы развернулся и упал бы, да, и на этом был бы вопрос закрыт. Просто здесь немножко в такую ситуацию нападающий Хатон немножко неправильно повел себя, он устоял на ногах. Ну, опять же говорю, здесь сложные моменты, как различать, был пенальти или не был пенальти, это сейчас очень сложно. Много в футболе сейчас этих моментов, когда идут спорные моменты. Правильно сказал второй помощник главного тренера Ригара, да? Это все происходит на 90-й минуте. Сегодня Ригар имел 3 момента 100%, которых он не забил. Забей там эти мячи, и никто бы на этот момент даже просто не обратил бы внимания. бале, ташаккур. Ва чизи дигар он аст ки дӯстони арҷманд баъзе аз сармураббиён худдорӣ мекунанд, баъд аз анҷоми рақобат мусоиба анҷом доданд ва ёрдамчони онҳо ҳамин гуна мусоибаро анҷом медиҳанд. Вот здесь я с вами согласен, надо иметь мужество, надо находить в себе силы, говорить о том, что после матча флеш-интервью, который разговаривает главный тренера, это лицо команды, команду, которую ты готовишь. Даже в такой тяжелый момент главный тренер должен выходить, говорить, потому что у него следующий матч предстоит тяжелый матч с Истеклолом. И насколько он будет подавлен находиться, насколько он будет подавлена команда. Поэтому надо выходить, говорить, что я верю в команду, это все лицо команды. А, ну, помощник, да, прекрасные слова сказал, что были моменты, мы не забили, но это все равно, это второе лицо команды. Главный тренер должен отвечать за свои действия и за свою команду. Бале. Хуб, Равшани клуб ғалабаи муҳими хонагиашро ба даст овард. Онҳо бо ҳисоби 1-0 бар Истаравшан пирӯзӣ ба даст оварданд. Истаравшан боз ҳам дучори мағлубият шуд. Агар ҳаятро гирем, ҳаяти Истаравшан он қадар бад нест. Очень хорошая команда, еще раз говорю, по той информации, которая была в начале сезона, команда собиралась, плюс собиралась боеспособная, команда очень рано начала этот сбор игроков, которые потом некоторые клубы не досчитались этих игроков. Плюс пригласили специалиста из Америки, из Германии, да, с лицензией ПРО, и видите, что-то у него не сложилось, что-то у него не получается, он не может собрать такой, знаете, коллектив, который даст результата. Опять же, повторяюсь, Кубок ФФТ и Кубок Лиги команда не выигрывает, и, ну, состав очень неплохой из Сарашана. Ну, бывает такой в футболе, знаете, какой бы великий и хороший тренер не был бы на данный момент, но результата не может дать. Такое бывает. Бале. Хуб, дар мавриди Равшан ки даста ба оҳистагӣ аллакай мавқеи худро касб кардааст, яъне акнун Буири Гамбердиев бовар бояд кунем ки натиҷаҳои хубтар ба даст меоварад бо ин ҳаяте ки дорад. Равшан, Куляб, болельщики Куляба заставят этого тренера показывать хорошие результаты, имея такую финансовую поддержку, которая на данный момент есть у Равшана. И я думаю, что здесь нельзя будет не показывать результат. Тем более болельщик Куляба, он везде, он в любой точке Таджикистана, где бы команда ни играла, они будут поддерживать, они будут вместе с командой. Тем более, когда команда идет, показывает хороший результат, они просто не дадут уже потом, чтобы команда ниже спустилась, ниже этого. Поэтому Равшан и вышел в тройку, уже в тройке оказался сейчас, и дальше будет, я думаю, что показывает более достойные результаты. А Буири Гамбердиев, ну, он долгое время не работал с командами, вот, так если взять, разобраться. Сейчас он уже начал
уже осознавать, что какой ритм чемпионата идет, что идет, какие есть причины хорошие, объективные, субъективные, плохие, неплохие. Поэтому он сейчас будет с каждым туром показывать более лучшие результаты. خب بیننده عزیز دسته روشن کلوب در جدول مسابقه بعد از این پیروزی توانست موقع خود را باز هم مستحکم نگاه دارد. بسیاری از منبع‌ها خبر می‌دهند که گویا سرمربی روشن از مقامش برکنار شده است. حالا برای ما خبری مهمتر در مورد ماندن این مربی یا رفتن او هم دسترس نشده است. به هر صورت حالا متوجه میشیم که او پس از پایان همین رقابت چی گفت. اولا بگم که من خیلی ممنون از بازیکنان، تمام تلاششون رو کردن. ما موقعیت‌های زیادی داشتیم و تنها نکته که من می‌خوام اول ابتدا سوال بپرسم، ما دقیقه حدوداً فکر کنم 20 گل زدیم با سر، ولی نمیدونم که داور برای چی اینو خطا گرفت وقتی که دفاع و دروازه‌بان روشن با هم برخورد کردن. بازیکن ما فقط سر زد، هیچ کاری نکرد، ولی داور خطا گرفت. من نمیدونم اینو، حالا باید ببینم، چون میگم ما تمرکز رو بازی نداریم. در مجموع بازی سنگینی بود. هر دو تیم بازی رو سرعت دادن به بازی خیلی فشرده، بازی پرس بالایی بود. اونا موقعیت داشتن، ما موقعیت داشتیم. ما سعی کردیم خیلی خوب توپ رو به گردش در بیاریم. این وظیفه ما بود که این کار رو کردیم. نیمه اول ما سوار بر بازی بودیم و اون گلی که ما خوردیم یه گلی بود برچه روی ضربه ایستگاهی که ما گفته بودیم روشن از سمت چپ خودشون اونجا ارسال میکنن، اونجا رو بیشتر پوشش بدیم، که ما حتی می‌خواستیم دقیقه 35 دست به تعویض بزنیم که بعدم تعویض کردیم. ما بلافاصله چون دیدیم نقطه‌ای که ما آسیب پذیر هستیم، چون بازیکنی که برده بودیم این مقدار مصدومیت داشت، بعد اعلام کرد که منو تعویض کن. ما اومدیم حتی در نیمه اول قبل از پایان نیمه تعویض رو انجام دادیم که بتونیم تیم رو برگردونیم. در ادامه نیمه دوم ما موقعیت زیادی داشتیم. ما حتی اومدیم به خاطری که سیستم بازی رو به 4-4-2 کردیم و در انتها ما کردیم 3-4-3، یعنی با 3 مهاجم ما در رأس کردیم و متشکرم از بچه‌ها که تا آخرین لحظه اون تاکتیک تیمی رو حفظ کردن، از جناحین ارسال شد و موقعیت هم داشتیم ما گل بزنیم، ولی فوتباله. به هر جهت تیم روشن هم 2 تا موقعیت داشت که اون روی ضد حمله بود، چون ما سراسر حمله داشتیم می‌کردیم و من امیدوارم که بازی بعدی бачаҳо این ثمره بازی خوبشون رو ببینن. Ну, во-первых, еще раз большое спасибо игрокам за самоотдачу, спасибо болельщикам за хорошую бурную поддержку. Да, я первый раз попал, сколько лет уже не работал с клубной командой высшей лиги, но такой поддержки, которая сегодня была, я в шоке был. Это первое. То, что касается сегодняшней игры, да, где-то мы сели во втором тайме, но это сказывалась наша все-таки усталость, потому что мы только через 2 на 3 играем, вернулись из Хазжента, там, где тоже ребята большую самоотдачу выделили, поэтому было тяжело восстановиться. Но, тем не менее, вот этот характер, который они приобрели в течение этих 2 игр, она очень нужна, потому что это приобретение, это опыт, и это нужно тем игрокам, которые поняли, что, оказывается, невозможно, есть возможно. И вы, если посмотрели внимательно, мы удачно играем с командами, которые выше нас в том году были. Поэтому наша задача сейчас в оставшихся играх умножить наши очки и занять достойное место, чтобы мы выступили, попали в финальную часть и выступили достойно. Еще раз спасибо всем болельщикам за бурную поддержку, игрокам за самоотдачу. خب برنامه 90 دقیقه را ادامه میدیم و گزارش همکاری ما ایمانبک شادیبکزاد از جانب بازی استقلال و خوجند که روز یکشنبه در ورزشگاه مرکزی پایتخت کشورمون برگزار شد تماشا میکنیم و اطراف همین بازی مرکزی هم حرف میزنیم. رقابت میدانی ابردست‌های فوتبال تاجیک در دایره بازی دور هفتم لیگ عالی مملکت امروز در ورزشگاه مرکزی پایتخت نه تنها چون بازی مرکزی دور و رقابت دوم میان این تیم‌ها در 7 روز اخیر است، بلکه آخرین میدانداری کسبی اسکندر جلیلوف خواهد بود. این رو نتیجه بازی نشان خواهد داد که آیا خوجند انتقام‌ستانی از باخت در سوپر جام میکند و یا که استقلال پیروزی فراموش ناپذیر به اسکندر تقدیم میکند. با بازی بر مقابل استقلال در دور هفتم لیگ عالی مملکت دسته خوجند با آمادگی خاصه انتقام‌ستانی از باخت در سوپر جام حاضر شده بود، در حالی که استقلال نوابسته از سومین بازی خویش در 7 روز اخیر کل نیت‌ها را در راه دسترسی اولین پیروزی موسمی در دل می‌پرورید.
اما جهت تاریخی بازی مذکور بر ضمن عملی کنی هدف‌های میدانی این ختم مسند ورزشی نمودن دفاعگر استقلال و منتخب تاجیکستان اسکندر جلیلوف به حساب می‌رفت که سرآغاز آخرین بازی کسبی خویش هم تمرین‌های جدی و فعالانه داشت. خود بازی مرکزی دور هفتم لیگ عالی مملکت میان دسته‌های استقلال و خوجند در ورزشگاه مرکزی شهر دوشنبه با مراسم رسمی قدرشناسی اسکندر جلیلوف جریان گرفت. К сожалению, прощаться не хочется с большим футболом, потому что большую часть жизни мы отдали, и после этого, как маленькие дети, не знаем, с чего начать. Но пришло время, надо знать, когда надо уходить. По состоянию здоровья из-за тяжелой травмы я чувствую, что я не могу выйти на тот прежний уровень, который я должен, подводить клуб и, скажем, своих болельщиков, товарищей. Ответственности не хватает. Поэтому я для себя решил, что именно в этот момент, когда в родной стране, на родной земле, в родном клубе для меня есть возможность закончить, и еще так подвернулось, что игра с Худжандом, где я тоже провел часть своей карьеры, решили именно в этот день сделать. بازی بین استقلال و خوجند به طور غیر انتظار با پیشتازی مهمانان آغاز گرفته الکی در دقیقه سوم رقابت پس از پرتافت دلر یادگارو از کنار چپ هرچند که دفاعگران استقلال مانع ضربه کرامت الله سعیدوف شدند جهانگیر ارگاشف ضربه قوی جانب دروازه رستم یتیموف ارسال نمود که آن هم به هدف نرسید. جهانگیر ارگاشف بود بهترین وضعیت گلزنی به میان آمد و اگر جهانگیر ارگاشف آن را استفاده میکرد جوابیه صاحبان میدان باشد 7 دقیقه پس عملی شد زمانی که ارسال هدفناک محمد جان رحیموف را از کنار راست و جریمه‌گاه حمله‌آور عقابان سرگی اسکانیان برطرف کرد. ارسال میکند امکانیت و این وضعیت برطرف میشود تو زده اونجا پیره میکند. اما خطرناکترین هجوم مهمانان هم پس از اشتباه دغل چیچرین به میان آمد و رستم یتیموف وقتی رقابت 1 بر 1 با شاهرخ محمود حاجیف البته قهرمانی خاص نشان داد. متوجه میشیم بین هجوم امکانیت خیلی خوب گلزنی ضربه به طرف دروازه و دروازه‌بان رستم یتیموف این حالت را برطرف می‌سازد. پیشتازی خاصه خوجندیا از جهت توپداری و شماره هجوم‌ها اخیراً به آن رساند که این تیم در دقیقه 26 بازی به گشودن حساب دست یابد. گل زیبایی در اجرای جهانگیر ارگاشف البته محصول بازیگزاری زیبای سگانه خط حمله خوجند شمرده می شود. مهارت عالی نشون می‌دهد ضربه و گل. ضربه و گل. دوستان ارجمند دسته خوجند به پیش می‌براید و ماز جهانگیر ارگاشف مؤلف گل یکم دسته خوجند در بازی امروزه می شود. استقلال را باشد بر ضمن سر دادن گل در نیمه اولی بازی همچنین در دقیقه 27 یکی از بازیگران قوی این تیم نوردین دورانوف با سبب جراحت ترک کرد. برای عوض او ویتالی لفچنکو محمد ایسایف را وارد میدان نمود. فعالناکی دوشنبگی ها باشد شروع از دهه سوم رقابت به چشم رسید و در دقیقه 34 رقابت منوچهر جلیلوف امکان عالی برابر کردن حساب را از دست داده بود. پرتافت سری وقتی رستم سایروف اینجا منوچهر جلیلوف را راستی دروازه برآورد ولی ضربه منوچهر را دروازه‌بان شاهرخ قزبایف استاکارانه به ضرر نمود. نتوانست منوچهر جلیلوف وضعیت خیلی خوفناک گلزنی را استفاده برد. بار دیگر میتونیم توجه کنیم که چگونه پرتافت رستم سایروف را خوب قبول کرد پس آن برای مبارزه بردن نتوانست. امکانیت نوبتی منوچهر جلیلوف بهره برابر کردن حساب در دقیقه 43 صورت گرفت زمانی که منوچهر ضربه تابناک از نقطه جریمه به سمت دروازه حریف روان نمود ولی شاهرخ قرغزبایف این مورد هم زیرکی را از دست نداد. ضربه منوچهر جلیلوف بسیار ضربه خوفناک میزند منوچهر و توانست شاهرخ قرغزبایف این ضربه را برطرف بگرداند. ولی این برای استقلال در خط حمله آخری کار نبود و هجوم سرخپوشان را در دقیقه 44 پس از ضربه اسکندر جلیلوف علیشیر براتوف با سر از بالای خط دروازه‌اش بیرون کرد و قسم اولی بازی هم با گل یگانه شاگردان رستم خوجایف خاتمه یافت. در نیمه دوم بازی باشد شروع از فرصت‌های نخست پیشتازی دوشنبگی‌ها بر علا به چشم رسید زمانی که دلر امام نظرов با حرکت‌های جسورانه وارد جریمه‌گاه خوجندی‌ها شد ولی ضربه‌اش درست نآمد. ضربه دلر امام نظرов تنها همین ضربه اخیری نمیرسد
رسید برای دلیل امام نظرов. ворид кардани бозигарони курсии эҳтиётиро бошад Виталий Левченко аз дақиқаи 63 шуруъ намуд ва бо мақсади пурқувваткунии хатти ҳуҷум Шервонӣ Маҳбатшоев бо Саёди Ковузшоҳ, Шаҳром Сулаймонов ва Муҳаммадҷон Раҳимовро ҳиваз намуданд. дар идомаи рақобати даври дуюм билохира ҳуҷуму Истиқлол самаровар шуданд ва вақти 10 дақиқа мондан ба анҷоми рақобат Истиқлол ба баровар кардани ҳисоб даст ёфт. инҷо Никита Чичерин ирсоли қулай ба самти ҷаримагон намуда Манучер Ҷалилов ба задани голи ҷавобӣ даст ёфт. Манучер Ҷалилов дӯстони арзманд ба задани гол муваффақ мешавад. Капитани дастаи Истиқлол ҳисоби рақобатро баробар мегардонад 1-1. пас аз баробар шудани ҳисоб Рустам Хоҷаев ҳам билохира даст ба тағйиротҳо зад ва бар ивази бозигарони хатти ҳамла Сергей Сканян ва Шорух Маҳмудхоҷиев Сорбон Афғонов ва Тоҳир Маладӯстовро баҳри нигоҳ доштани ҳисоб вориди майдон намуд. билохира ин нақшаи сармураббии Хуҷанд ҳам кор дод ва новобаста аз ҳуҷуму Истиқлол дар фурсатҳои ахир натиҷа дигар тағйир наёфту бозӣ бо ҳисоби 1-1 хотима ёфт. دوستان عزیز چه طوری مشاهده میکنیم رفتی بازی‌های چمپیونات فعلی مملکت روز به روز جالبتر شده از نتیجه بازی برگزار شده بین دسته‌های خوجند استقلال همین را میتوان خلاصه گیری کرد زیرا که هرچند که دسته‌ها از هر دو جانب برای پیروزی مبارزه بردند ولی اخیراً ما شاهد مساوی نوبتی هر دوی دسته‌ها شدیم. در اینجا البته استقلال دومین مراتب در موسم جاری لیگ عالی مملکت به نتیجه مساوی دست یافت و خوجند نیز در یک بازی سفری مشکل از استقلال یک گل ستانده توانست. در دایره بازی نوبتی لیگ عالی مملکت خوجند را بازی مشکلی بایسته روشن در دایره بازی خانگی انتظار است و استقلال باشد در ورزشگاه مرکزی شهر حصار دسته رگارتاداز را قبول می‌کند. خب استقلال و خوجند باز هم در این هفته بازی نوبتی رو برگزار کردند. قبلا دسته‌ها برای دریافت سوپر جام مملکت با هم بازی نموده بودند و اونجا استقلال با حساب 1-0 پیروزی به دست آورد و این دفعه باشد در دایره چمپیونات خوجند برای پیروزی نزدیکتر بود. شما در ورزشگاه بودید، چی نرسید برای دسته خوجند تا صاحب 3 гол شود؟ Если смотреть две игры, которые провел Хаджен с Истиклолом, и провел он очень ярко первую игру в Суперкубке, они проиграли 1-0, но сыграли ярко. Сегодня в игре чемпионата Хаджен играл ярко. Если Хаджен бы играл все матчи чемпионата в таком воодушевлении, с такой игрой, Хаджен бы сейчас бы не находился внизу турнирной таблицы, там, а был бы наверху, где-то в тройке точно был бы с такой игрой. Поэтому, я думаю, может быть, посоветовать тренерам Хаджента о том, что мы каждый матч играем с Истиклолом, так что ли сказать можно, да? Но если честно сказать, с Истиклолом вот 2 игры, которые я смотрел, это была очень хорошая игра со стороны Хаджента. По Истиклолу что можно сказать? Истиклол это команда, это лидер нашего чемпионата. Единственный момент, сейчас кто бы ни критиковал, кто бы что бы ни говорил по Истиклолу, понимаете, играя Лигу чемпионов в том, где они играли, там столько сил они отдали, у них сейчас идет немножко восстановление. Да, команда должна показывать, что она лидер таджикского футбола, да, но когда идет не восстановление, очень сложно это сделать. Они сейчас будет перерыв, правда сейчас вот надо последний матч Истиклолу сыграть и в следующем туре отыграет команда, потом некоторые игроки, наши игроки, они разъедутся по сборным, то молодежную сборную, то национальную сборную. Костяк вот игроков, они придут в себя в норму, придут, хотя очень большая нагрузка идет на команду Истиклол. Сейчас надо выполнять задачу национальной сборной, выйти в финальную часть Кубка Азии. Надо молодежной сборной сыграть, и это вся опять нагрузка идет на Истиклол. Поэтому очень тяжело Левченко в том плане, чтобы в каждом матче это готовить команду. Поэтому наберет команда Истиклол, возьмет свои очки, команда подтянется. Но по Хадженту хочу поздравить Хаджаева с очень хорошей игрой. ولی اما عجیب آن است که خوجند تنها مقابل استقلال چنین بازی‌های جالب نشان می‌دهد در دیگر بازی‌ها آنها امتیاز از دست می‌دهند و حتی مغلوب می‌شوند و این سری است که باید از رستم خوجایف در بازی‌های من بعد پرسان می‌شیم که چرا محض در بازی استقلال آنها خوبتر آمده می‌شوند یا بسیاری از دسته‌ها هستند که مقابل استقلال خوبتر تیاری می‌بینند. Истиклол в нашем чемпионате это команда,
как раздражитель для всех команд. 9 команд, которые будут играть с Истиклолом, все будут биться с Истиклолом. И любая команда, которая возьмет очко или выиграет Истиклол, будет себя считать, что этот чемпионат они провели удачно, они отобрали очки у Истиклола. Истиклол раздражитель. Да, играя на внутреннем чемпионате, все команды борются против Истиклола. Да, когда обижаются некоторые тренера, вот я разговариваю, там есть ребята, которые говорят, обижаются, что вот за Истиклол никто не болеет. Все болеем за Истиклол. Когда Истиклол играет на международной арене, вся республика, вся страна болеет за Истиклол. Во внутреннем чемпионате, вот я как тренер, мне тоже всегда охота, чтобы моя команда обыграла Истиклол. Ну, это такое, знаете, с лидером играю, всегда хочешь обыграть. Поэтому за это не надо обижаться и надо принять это должное, что любая команда против Истиклола играет двойной энергией. حالا گفته میتونیم که استقلال در بحران است. кризис. Нет, кризиса нет. Просто идет, просто не восстановление идет. Это восстановление пройдет после этой Лиги Чемпионов. И Истиклол начнет показывать ту игру, от которой от них требует руководство клуба. И Истиклол будет показывать игру, которая достойна лидера чемпионата Таджикистана. خب اکنون با سخنهای ویتالی لیفچنکو و رستم خوجاєв گوش می‌اندازیم. Ну, первый тайм нам не хватало эмоций, не хватало агрессии. Где-то Худжант имел преимущество и этим воспользовался. Второй тайм перестроились, более стали играть агрессивно, взяли мяч под контроль, вот, забили мяч. Но опять же говорю, что не хватает эмоций, вот, и не хватает агрессии, чтобы добиваться положительного результата. Я имею в виду брать 3 очка. После 2 матчев всего 2 очки у вас это мало или? Не, естественно, мало, поэтому как бы мы понимаем, что мало, да, и понимаем, что нам надо делать. Но опять же есть те обстоятельства, которые от нас не зависят, поэтому напряженный график, Лига Чемпионов, очень много эмоций потратили. Ни один клуб в Таджикистане в таком режиме не играет и в таком режиме не был. Потому что если вы сейчас посмотрите чемпионат, то вот команда играет 2 на 3, и они не могут в внутреннем чемпионате брать очки и быть свежими. Поэтому это проблема, как для нас. Вот. И я думаю, что осталась еще игра. Если бы была пауза, это одна ситуация, но когда сборная уезжает и большинство футболистов из Истиклола едут в эту сборную, это, конечно, негативно будет сказываться. Почему? Потому что футболисты уставшие, вот, не хватает эмоций. Там, опять же, сборы, это тренировки, игры, физическая нагрузка. Поэтому в каком состоянии они оттуда вернутся, это большой вопрос. بازی امروز بر مقابل دسته استقلال چگونه سپری شد؟ 2 بازی اخیر شما بر مقابل همین دسته است و فرق از بازی که در سوپر جام بود امروز چه تغییرات رو شما وارد کرده؟ البته ما خیلی تغییرات آوردیم در بازی، لیکن با فکر من امروز با خیلی بازیگرا در قسم اول خیلی خوبتر بازی کردن، چون که با خود ممکن باور کردن و در قسم دوم نمیدونم اصلا میگم که با سبب همین پسیکولوژی برای چی کمتر با دفاع بسیارتر اهمیت دادن. البته با دسته استقلال بازی کردن، البته اگر با دفاع کم اهمیتی این به فکر من با کار خوب نمیبرد، لیکن البته در هجوم هم حرکت کردن در کار وقتی که دسته در دفاع کم حساب هستند. برای همین کمتر ممکن در قسم دوم اون چیزی که ما طلب میکنیم و میخواستیم و تغییرات آوردن خواستیم پیش از همون گل دسته استقلال کمترک دیر شد. از همین سبب بازی خیلی خوب، لیکن باوری داشتیم که میتونستیم در این بازی غلبه کنیم. ولی ما اگر بازی اخیر دسته شما رو توجه کنیم بسیار بازی خوب و زیبا هم نشان میدهند، اما همین نتیجه نهایی یعنی به دست آوردن 3 امتیاز نه همه وقت به دسته شما میسر میشود. همین مشکل رو شما چخیل میخواهید در آینده حل کنید؟ البته این برای مشکلی حل کردن کار کردن نکار، البته کار میکنیم، لیکن باور کنید نمیدونم در چند بازی در آخر بازی با دسته استقلال بازی خوب در بازی دیگر بازی خوب نشون نمیدن، با دسته استقلال با بازی خوب. برای همین میگم که این نمیدونم از جهت پسیکولوژی است یا نمیدونم از جهت چی است. البته در این کمبودی کار میکنیم.
барнома идома мекунад дӯстони арҷманд ва як нуктаро мо фаромӯш кардем дар мавриди он ки дарвозабони ҳайати ҷавонони дастаи Равшани Зафаробод дар як садамаи автомобилӣ дар ҳолати ногувор қарор гирифтааст, дар бемории бистарӣ қарор дорад. Мо албатта шифо мехоҳем ба ин бозингар ва бовар дорем ки зуд ба майдони футбол бармегардад. Хуб, бинандаи азиз, дар даври ҳафтуми чемпионати мамлакат якчанд омору рӯйдодҳо ба қайд гирифта шуданд. Умуман 13 гол дар даври ҳафтуми чемпионати мамлакат ба қайд гирифта шуд ки ин назар ба даври гузашта зиёдтар ҳам ҳаст. 9 голи меҳмонон, аз ҳама голҳои зиёдро меҳмонон дар ин давр ба самара расониданд ва 23 корти зард ба қайд гирифта шуд дар ин даври мусобиқа. Аз он албатта 2 корти сурх дар ҳамин давр ва боз ёдовар мешавем ки 2 пеналти ҳам ба қайд гирифта шуд дар ин рақобат ки ҳар ду ҳам иҷро карда шуд. Яке дар бозии дастаҳои Регар Тадас Хатлон ва дигаре дар бозии дастаҳои клуби марказии варзиш ва Эсхата. Хуб, ҳайати рамзии даври ҳафтуми чемпионати мамлакат ё 11 футболбози беҳтарин аз рӯи фарзияи шабакаи варзиш муайян шуд. Хуб, мебинем дар дарвозабони дастаи Эсхата Муъминҷон Гадойбоев қарор гирифт, дар хати дифоъ Соҳибҷон Ҳакимов аз Эсхата, Самуэл Офори Равшан, Искандар Ҷалилов Истиқлол, Фирдавс Абдусалимов Хуҷанд, дар миёнаи майдон Кароматло Саидов аз тими Хуҷанд, Абдураҳмон Нозимов аз Равшан, Артур Богнун Файзган ва дар хати ҳамла Нуриддин Ҳамроқулов аз тими Хатлон, Шавкати Ҳутам аз Файзганд ва Дилшод Бозоров аз тими Эсхата. Мураббии беҳтарини давр Ҳамид Каримов гардиданд ки воқеан ҳам арзанд аст, зеро онҳо бо ҳисоби калон ғалаба карданд бар клуби марказии варзиш Артиш. Ну, здесь особенно хочется выделить Дилшод Бозорова, который все-таки прошел большую школу, играл за Хаджент, за футбольный клуб, играл в АФК, и Эсхата пригласила этого игрока для того, чтобы он показывал результат и помог команде завоевать то место, которое сегодня вот Эсхата поставила себе цель. И он в этом туре показал, он забил 3 гола, он был лидер, и я думаю, что тут к нему вообще вопросов не должно быть. То, что Хамид Каримов, ну, после 3 таких неудачных результативных матчей, которые он не взял, те очки, которые из 9 очков он всего взял 1 очко, и сегодня у него все это раскрылось. Хотя здесь можно и назвать, что тренер Файсканда тоже хороший результат показал, но все-таки склонен к тому, что Хамид Каримов это заслужил. Хуб, мас Дилшод Бозоров бо анҷом додани хетрикаш ба дарвозаи клуби марказии варзиш Артиш дар сафар аз рӯи фарзияи шабакаи варзиш беҳтарин бозингари давр интихоб шуд. Табрик мекунем ва аввалин бор дар мавсими имсола Дилшод Бозоров бозингари беҳтарини давр эътироф гардид ва бовар дорем ки Бозоров дар бозиҳои минбаъда ҳатман ба дастаи Эсхата кӯмак карда метавонад. Хуб, ба рӯйхати беҳтарин нишонзанҳои чемпионати мамлакат таваҷҷӯҳ мекунем. Онҷо маҳз Дилшод Бозоров ва Шарафҷон Солеҳов бо 5 голи пешсаф ҳастанд. Мубеке Деудоне ва Санҷар Рисхибоев инҳо аз дастаҳои Иса Равшан ва Эсхата дар зинаҳои баъдӣ ва Бахтиёр Зарифов аз Равшани Зафаробод бо 3 гол дар зинаи панҷум қарор дорад. Онҷо ҳамчунин Абдухалил Боронов ва Фатло Фатлоев ҳам 3 голӣ заданд. Хуб, ҷадвали мусобиқа ба ин тартиб ҳоло баъд аз 7 даври рақобатҳо муайян шудааст. Дар зинаи аввали ҷадвал бошгоҳи Хатлон бо 15 имтиёз қарор дорад. Клуби марказии варзиш Артиш 12 имтиёз дорад, Равшани клуб 11, Файзган 10. Инҳо чаҳоргонае ҳастанд ки дар даври оянда дар сурати пирӯзӣ яке аз ин дастаҳо боз тағйироти хеле ҳам ҷиддӣ мешавад дар ҷадвали мусобиқа. ва Иса Равшану Истиқлол дастаҳои қафомонда ҳам ҳастанд. Бар сурат Истиқлол ҳол 2 бозӣ анҷом додааст аз 7 бозие ки бояд анҷом медод. Хуб, дар даври ҳаштум тамошобинони арҷманд боз ҳам 5 бозӣ баргузор мешавад ва аллакай рӯзи 18 май бинобар сабаби ҷамоатҳои таълимиву тамринии тими миллӣ бозиҳо баргузор мешаванд. 4 рақобат. Хуҷанд дар майдони худ бо Иса Равшан бозӣ мекунад. Дерби суғд. Хатлон бо Равшани Зафаробод, Файзган бо клуби марказии варзиш Артиш, Истиқлол бо Регар Тадас ва рӯзи якшанбе баъд аз 4 рӯзи ҳамин рақобатҳо Равшани клуб бо Эсхата рақобат мекунад. Хуб, дар мавриди 5 бозӣ пешгӯии шумо кӯтоҳ чӣ гуна аст? Бозии нахуст Хуҷанд Иса Равшан дерби суғд. Если возьмем, давайте сначала к тому придем, что это последний тур будет идти. Потом будет большой перерыв с участием игр сборной Таджикистана в кубках. Поэтому этот тур будет иметь огромное значение
Если команда Хатлон выигрывает матч, она очень долгое время будет находиться в лидерах чемпионата, будет находиться на первом месте. Из пары, которая Файскан ЦСКА, очень интересная игра. Если ЦСКА обыгрывает, она берет второе место и остается на втором месте. Если Файскант обыгрывает ЦСКА, Файскант выходит на второе место, и ЦСКА уходит вниз по турнирной таблице. Очень интересная игра будет также Худжан и Равшан. Не, Равшан Куляп и Исхата. Здесь тоже будет борьба идти за второе место. Если Равшан выиграет, если там будет ничья, поэтому здесь очень интересный тур будет. Поэтому Худжан и Равшан это дерби, которое все-таки думаю, что опять же и Равшан, в каком он кризисе не находился, но против Худжанда он будет играть. Поэтому здесь, ну, в любом случае, минимальная победа, но будет Худжанда. خب تشکر زیاد از شما و واقعا هم بازی‌های جالب و خاطرمون در این دوره مسابقه برگزار می شود و از همه مخلصان هم دعوت به عمل می‌آوریم که به ورزشگاه آیند و دسته‌های دوست داشته خود را دستگیری کنند چون قریب دوامی زیاد از یک ماه تنفس می شود در چمپیونات مملکت و شاید توجه ما بیشتر به رقابت‌های انتخابی تیم ملی کشور و همچنین بازی‌های نهایی جام آسیا با اشتراک دسته 23 ساله تاجیکستان شود. خب از توجه ممنون برای شرکتشان در برنامه 90 دقیقه ساری سپاس میکنیم و در همین جا نشر نوبتی برنامه 90 دقیقه رو که اطراف بازی‌های دوره هفتم چمپیونات مملکت بود با انجام میرسانیم. تا نشر دیگر صحتمند و پیروز باشید. خیر.